Kulat so sama lake Karbi atum kachingrum kachingri nangphere si nangkangkir. Pini det lang Karbi apurti molong ke pini det lang non det lang lapuson kangkir kedo ke lasi Karbi pu chichinilo pulote un lapen itum jakong abang chepharang lo chokji pu labang ke pini si itum kangkang. Okay, kardom, kadokave aphan seme pini puthot nangtum aphan seme vancho, mesen video, kaprek video along hedi. Tontu non pulote neli do labang ke Kheroni dak pathu akam along, pini dak pulote de, Karbi akhei amei pulote, Karbi amei pu dak amei along seme nelitum seme chetong lo lapen ke laso amei along pini nangtum aphan ahokpet alamthe abang pulote di pini dak pijar pijar alam aputhak seme dak pini alam abang rai dak pulo si laso amei along seme kadokave ili Karbi akhei do-an seme chetong lo lapen ke pini an monit seme chetong lo, heloving heloving pen seme chetong lo lapen ke media atum seme vang lo lapen ke non itum seme dak nangdunlo jipo atum pen seme lasi non dak adim along nangphan penang an monit seme chetong do lasi. So adim along seme nangphan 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 lasi adim along kecheng pen video nanglang dun. Si pini video ke excited pini nangtum seme penang an dak pini kethek jing seme penang an alam thanponpo pini dak. Hemprek alam aputhak lapen PGR VGR longle aputhak seme pini dak thanpo si pu lasi video along kecheng pen video nanglang dun, video along seme chinipon lasi non langpon penang dak. So Karbi amei along seme nangphan nangphan lasi. Dak penang an monit seme chetong do lapen non seme vangbom ta do ha. Nangtum seme di dak penang an monit seme chetong do. Ini tadi penang an akhei dak chetong lo lapen ke chengponbompo, penang an seme nangphan non bang. Sang ke dak si bori pon si, nangtum seme adung pen keklang pon si pan si bori pon. An arpu seme monit seme dak akhei chetong. Hirjir seme pali pon puja lo yo. Ekdom dak seme kevang non seme dak di. Mesti do yo, nang do. Apsang abang ke, kono ke. Student eh. Lahelo nelongri, lahelo nepi. Lahelo nelongri, lahelo nepirbi. Rengji ta dak lo de kerengji. Thiji ta dak lo de kethiji. Cheta phiksi amalong sudin. Nehru pen de, kejui jui adim. Nehru pen de, kirbak kedam dam adim. Malom pen nangli jir, jir, jir. Kachithing, rup ason doikri malom choro lang sine chinglu chingthi. Wan seng me kangsarjin lapu-an me kangthir. Kosonsi hobur aphan pithekji. Kosonsi pithekji. Pinang piang bom asitin amalom, asitin harlong, asitin dengbe dalong, asitin alangloi ne chini chethek pinong. Ne chini chethek pinong. Bonta nangtum pini kesung thektik apor. Nang rat tuti bom pu bolu nang mek tri likom. Nang ne. Nang ne nangtum aphan ne lason dak peman longle. Ne bang arthoting ne bi kereng li bom tik ke. Ne longri echet ta hutur aphan pu thekthek. Oh, Waisong Rongpharpi Rongbe. Abi kereng. Ne bang arthoting lo putali dada. Lapen liboti, liboti bangso pirthe singing ru eti. O akeman phan Isor aja sarpi sarpo. Karbi, nang nekhai pino. Nang nekhai pino. Vangnon. Vangnon, jabat hati kita no. Pinchong nang nepi along. Hai ason arong along. Hai ason arong along. Hai ason arong. Hai. Okay, don atum jo labang pulote lake Kheroni Kopili College student do-an sitame dak pini Karbi amei along sitame chetongdunlo lapen ke alir acham sitame pidunlo lapen ke Karbi isi do nangji pusi latum sitame chetongdunlo lasi. Pini pulote dak kachesong amei along Karbi amei mate Karbi akhei chesong along sitame jo dak Kheroni student mate college student atum an sitame dak pini chetongdun. Jo dak sitame kevang ardi nangchipidunlo latum sitame jo, nang an student sitame vangdunlo. Kan pu theklonglo jo. Un si inghong pronglo. Athengno ke theklong nangtum sitame dei. Kheroni Higher Secondary School ayo. Komo chiri konchit. Lasi don atum, labang ke nangtum aphan sitame pini Karbi Akhai Amei along sitame nangpaklang pon, pini dak nangchetong along bang ansi dak nangchetongdun ma, monit akhai sitame nangpaklang pon, asapso sitame don atum, monit thuke do si jo nangchetong atum dei. Lasi lang pon ik tha nangtum sitame bang ansi nangchetongdun ma, jo nangchetong ma. Pen kecheng thuke ha, aphi an sitame dopik jo, penang an Karbi akhai atum chetonglo pini dak. Dei, so amei along lapen ke kebi kethe, kepe lapen kepu social media atum sitame penang an chetong dak. কিন্তু ইয়াত আমি কি দেখা পাইছো? এতিয়া তাত PGR, VGR এলেকাত থকা, তাত ইলিগেলি যিমানখিনি এনক্ৰ'চাৰ আছে বা যিমানখিনি ইলিগেল ছেটেলাৰ আছে, তেওঁলোকক আমি ইভিকশ্যন কৰাৰ কাৰণে আমি দাবী কৰিছো। সেইটো আমি অকল আজি দাবী কৰা বুলি নহয়, সেইটো প্ৰায় 15-20 বছৰ ধৰি সেইটো আমি আন্দোলন কৰি আছো। কিন্তু তাত আমি কি দেখিছো, সদায় সেইখিনি PGR, VGR এলেকাত আমি তাত আমি কাৰ্বিসকলে তাত মাৰ খোৱা, তাত কিবা এটা সংঘাত এটা সৃষ্টি হোৱা, সেই বহুত বাৰম্বাৰ আমি সেইখিনি আমি তাত ফেচ কৰিছো। সেইকাৰণে যাতে আমি তাত পুনৰ তাত তেনেকুৱা অঘটন নহয়, তাত আমি পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন বিচাৰিছো। আৰু সেইটো কাৰ্বিসকলৰ মাটি, কাৰ্বিসকলৰ স্থান, অৰ্থাৎ জনগোষ্ঠীৰ, অৰ্থাৎ ট্ৰাইবেলসকলৰ স্থান। সেইকাৰণে যাতে কাৰ্বিসকলক যে অস্তিত্বখিনি তাত বচাই ৰখাৰ কাৰণে অসম চৰকাৰে এই ক্ষেত্ৰত গুৰুত্ব দিয়ে। আৰু দ্বিতীয় কথাটো হৈছে তাত ইভিকশ্যন কৰা PGR, VGR এলেকাৰ যিটো ঘটনাক লৈ পেলাই এতিয়া গোটেই অসমবাসী গোটেইখিনি সেইখিনি কথা, যাতে এইখিনি ক্ষেত্ৰত যাতে অসম চৰকাৰে, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত যিটো অসম চৰকাৰ, যাতে সেই অসম চৰকাৰে এইখিনি ক্ষেত্ৰত অকণমান গুৰুত্ব দিয়ে আৰু এইখিনি ইভিকশ্যনখিনি সম্পূৰ্ণ কৰে। Labangso amei kapangcheng along asan sur san suri alam itum chethan ponji do. Lasi nangtum labangso chesong akam lo kevang lam kajuli Bharat apharman lo kevang lapusi nangtum labangso chesong akam lo kevangji pusi nangtum pachini don balitum. Lasi don balitum, arni ke-ong pen itum labangso chesong aphan itum kachesik, kachesik atum birta pachethang, atok ano Karbi Anglong arat kedo-an, East West Dima Hasao Karbi arat kedo-an, itum kapachini, labangso pini meeting aphan, itum arni kehok pini arni nangtang lapusi, itum arni nangtang lapusi itum, sebuah dengan itum mai cheng beri ko, lasi nangtum apor panohe pin pen, tovar aklong si nangtum pon koi kam koi kam dera, labangso chesong akam lo nangtum kevangji aphansi, ase kate pen nangtum puthot pachitu nangtum don balitum. Hello. Lapen anparta, kulat sup sema lake Karbi atum kachingrum kachingri nangphere si nangkangkir. Pini det lang Karbi aphurkimo along ke pini det lang non det lang lapuson kangkir kedo ke. Lasi Karbi pu chechinilo pulote un lapen itum jakong abang chepharang lo chokji pu labang ke pini si itum kangkang. Bang non thanglo le. Kevang nangtum aphan nang sitame alangtum jonghele lamchak nangpi, jonghele itum nang lam nangthan tekang, penap pen mo, penap pen mo, sitame Karbi atum ke kephong lang dak lo. Kephong lang dangtang ling dak lang dang phri puson nangthansi. Emek hini pen hem ketong, emek hini pen hem ketong, theklong tik abang ke rat aphan ke lapusi ingthur bom nangji. Jongsi dak Karbi arat do-an ta hala abangke arjap. Kaprek kaprek Song hamphang asong dopik. Pini abang asong jat. Kedamtang border alam ke ahut sitame committee keseng bomlo. Pini arni border alam ke success dolo ma ave. Lasi committee keseng abangke neli kipu abangke kedamtang song ave ma pusi neli ahin pen abang. PGR, VGR alongle abangke tharli pen ni je. Five over committee. PGR, VGR alongle along. Oh, jirpo sitame de. Kosonlo, jirpo pini ke dak PGR VGR alam aphuthak dak pini Kheroni along sitame Karbi Amei bipon lasi laso alam aphuthak pini kevang nangji akehai Karbi Anglong along arecho di, Karbi arecho pupu lasi alangli sitame vangvedet, kopi athe pusi vangvedet ma nangli asapso ini nangli matha dam pen. Chini de muthe dak vanglo. Hala athe muchot chot mate leader atum than ponlo. Karbi recho ta vangle pu ya le he. Masi sapso ning oijin. Ning oijin do di. Koklo mane chingrum thekthedet asonsi kenen. Ning oipiklo di. Atum pen along abangke vang kosonsi arjulong he. Kalang. Ahokpet ke alangli ke nangchetongdunvek nangji adim lo. Lalo. Di. Lasi kadokave ta ason lo chethan prelo nangchetongdun lak ta Karbi recho ta lapen kadokave kethe atum sitame leader atum nangchetongpetji si chethan ponlo. Kalang. Kadokave ta. Sitame pini abang ajahak atum kevangve mate nangchetongdunde do. Do. Si. Si Karbi Anglong arat atum sitame ning oijin asonsi theklonglo. Oi, si kevang kali ya, tame chetong-et asonte biar. Kalang. Kopi pone kachetongpedet, kevangnedet abang. Kalang. Kalang bai si. Kalang, kalang. Problem abang ta kopi ne kesung bai chini na de. Apor sitame kepi-un-edet tahai mane hedi. Kopi ne abang kene kesung, ani pin na problem edet mati di. Kalang. Chinine mati di. Kalang lo. Halo. Alangli sitame, alangli kamatha ateng pen sitame itum asapso sitame nangthan ponlo. Lasi itum matha dam pulote di. Ahokpet ke alangli ke itum pini Karbi Amei along ke nanglidunvek nangji alamthe abang kopilo pulote PGR VGR alam aphuthak lapen chenglok ili khei ke isivet nangji pusi alangliphan sitame kepha pon do, lasi alangli vang pu asonte kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame ning sampikpo pusi kadokave arat atum sitame than pachini ponlo lasi asapso ke ning oi pon chat dolo kadokave arat atum sitame la-an ube pu sitame non abang di kadokave sitame la abang ning isivet do nangji pusi la PGR VGR alam aphuthak ke lake tharlevek nangji pu kadokave ta chesong ponlo lasi. Laso alam aphuthak abang sitame asapso sitame pachini pon. No election, no rest! No election, no rest! No election, no rest! PGR VGR along tharli nangpo. Song dorong chipu kapil pen Karbi tangte Karbi Karbi song pangtang nang ma? Rat kachingrum pangtang nang ma? Rat kachingrum pangtang nang ma? Rat kachingrum pangtang nang ma? No election, no rest! No election, no rest! No election, no rest! No election, no rest! Election pen nangpo, election nangpo kedi. Kadokave ta pulo pen. Lasi neli nanglitum aphan kachingki lahelo, lapen neli mo pen alanglitum ta thanlo, lapen neli ta chethanlo, neli Umrongso Karbi pusi nangli chethanlo. Si non kijutsi, neli lamthe ingtonte pin pen, mate lamthe ingtonte ako isi nangchiningri tekang ma lahelo. Mo pen lam kapangcheng ahut neli nanglitum aphan nangchiningrilo je, nelitum ke Karbi Anglong aphansi nepeng ipu kachekam lo. Lasi nelitum aphan ta Dima Hasao mate non Umrongso nelitum kedodun Karbi atum ta non sungpik. Nelitum sungpik. Lasi nanglitum dak kadokave Karbi pu nangchinidun ta, pana mati nelitum alongle phelang atum ta hadak, nelitum Karbi alongle phelang ke nami ari phelang. Lasi halaso ta nanglitum ta nelitum nangcherap atum pa pusi neli nangthelo. Lasi kadokave nanglitum aphan dak neli laso ahongkai pen nangchiningri kanglo, nelitum ta hadak Karbi kedodun asap ke. Lasi hadak akedo Karbi aphan nangkachinghon, nangkachinso pen nanglitum ta nangrapdun nangji. Athe nelitum ta pini pen lapen kedo adim kali, ako nelitum pisar pusar kedo adim pen saya do lasi. Halaso alongle kapijok ke aphan ta panam napdik jongsi kachesong mate chingki chethan nangji pu abangke jakong bidi orang ke nanglitum Karbi Anglong arat alongsi do apotsi neli nanglitum aphan ta laso ahongkai pen nangchiningri kangdetlo, hadak kali nelitum along ta nangcherapdun kangji, nanglitum ta nangtu. Nangcherapdunji bo? Nangcherapdunji bo? Nangcherapdunji bo? Lasi pini neli nai kata pen la-ansi neli lamthe ingkon konglo. Kurang kardom.